nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara ai nhtoi shani shim lu mai chyeju ni hpe hkam la lu mu ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni August shata 17 ya, laban bat 9 ya shani re, Jinghpaw shata shingan da 13 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hte, htunghking ajet amyu shatsat lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Wang kaw na, Karai mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Shingran laika, daw kaba 12, daw kaji 1 hta, bai sumsing lamu kata e mauhpa amu kaba dan pru ai gaw, ajan lawai nna, shata kabye ai hte, shagan 12 kap ai janmau gup re ai numsha langai mi dan pru wa ai, nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, chyoi pra ai nu wa ya hpe lamu de woi shanun la ai poi laban nhtoi rai nga ai. AD 1917 hta e, Portugi mungdan, Fatima myu makau e ma marai masum hpe nu Maria shi hkum nan shadan shadawng dan lai wa ai lam hpe shawng nnan hku nna tsun dan mayu ai. Dai zawn shadan shadawng dan hkrum ai ma marai masum gaw, Jacinta, Lucy, Francisco ni rai nga ai. Dai ma marai masum gaw, shanhte a sagu ni hpe rem sin nga yang, lamu ntsa e nhtoi htoi gala pru wa ai rai nga ai. Dai zawn gala nga ai nhtoi hta e nu Maria dan pru wa nna, shi gaw lamu na yu hkrat wa ai lam, dai ma marai masum hpe tsun dan lai wa ai. Dai shaning na, May shata kawn, October shata lapran, kru lang tup hkumhkrang hte nawng shadan shadawng dan lai wa ai mung rai nga ai. Hpang jahtum hkum shadan shadawng dan ai gaw, jan chyat gala ai hkrang hku, chyoi pra ai kun dinghku hkrang hpe mu shangun ai. Karai Kasang kawn kamsham ai shawa dawsa hpe shaman ya lai wa ai. Nu Maria mung Mawn Kakula ngu ai hpe shi a du hta li da rai nna, dai zawn mauhpa lamik kumla ni hpe mung, mungdan asuya ni hte shawa masha ni hkying lam a man e shabyin dan lai wa ai a majaw, sakse ni tai wa ai rai nga ai. Hpang jahtum e Jacinta gaw bum ntsa de sa nna, Ave Maria, chyeju hte hpring nga ndai, namma hkra hta nang a lu ndai, nga nna ga angwi sha marawn akyu hpyi shakawn ai lam hpe bai nhtang tsun na matu, ga si langai hpang langai abwi sha tsun lai wa ai. Ya na zawn nu Maria hpe shakram ai akyu hpyi ga gaw lamu na sa wa ai lam rai nga ai. Dai ga hpe shawng nnan lamu kasa Gabriela kawn paw pru wa ai lam mung rai nga ai. Ave Maria akyu hpyi ga a shawng daw hta lamu kasa Gabriela a mungga sa jaw ai lam gaw, nu Maria gaw Karai a kanu tai na lam hte lahkawng hku nna gaw, nu Maria gaw namma hkra hta a lu ai num rai nga ai lam bai, kana Elizabet kaw nna mung, hkridung e nau na sin hkam la ai Madu Yesu gaw a lu nga ai lam hpe Luka a laika hta shakawn tsun da ai lam mu lu nga ai. Hpang jahtum daw hta nawku hpung kawn bai jat bang da ai lam nga ai. Dai gaw anhte shut hpyit ai ni a matu akyu hpyi krum ya rit ngu ai lam rai nga ai. Fatima myu mare hta e nu Maria shadan shadawng dan ai lam gaw, 1917 August shata 19 ya shani shadan dan ai ten, ma ni hpe nu Maria htet tsun da ai lam nga ai. Dai gaw, shut hpyit mara kap ai ni a matu akyu hpyi ya rit ngu ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nu Maria gaw shi a shinggyim asak htum mat ai shaloi, wenyi hte hkumhkrang nawng kalang lata sumsing lamu de shalun la hkrum ai poi nhtoi hta e, ya mung si na ten hta anhte ni shut hpyit ai ni a matu akyu ara hpyi ya rit, Amen, ngu ai akyu hpyi ga gaw, dai ni e anhte mung tsun akyu hpyi ging nga ai akyu hpyi ga rai nga ai. Madu Yesu gaw npawt mara n kap ai shi a kanu Maria hpe hkumhkrang shayet kau na hpe n ra sharawng nga ai. Hpa majaw nga yang, chyoi pra ai nu Maria hpe ya na zawn lak lai ai chyeju jaw ai nga yang, san pra ai masha ni a hkum tsawp hpe mung prat ban hte ban, dai ni na ten du hkra, n yat mat hkra, naw tawn da ai lam gaw, nawku hpung kata hta mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a san pra ai masha ni hpe masha yawng a shawng e n yat hkra shakawn shagrau da ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang gaw npawt mara n kap ai shi a kanu hpe n yat mat shangun ai sha, sumsing lamu de wenyi hte hkumhkrang nawng woi shalun la ai lam gaw grau nna lachyum sung nga ai. Dai zawn galaw ai lam ging mung ging dan nga ai. Madu Yesu sharin achyin ya ai shi a kaba htum tsawra ai lam hpe sakse madun dan dat ai lam mung rai nga ai. Shi kaw si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hpang, Madu Yesu gaw hkumhkrang wenyi rau pawm hpawm nna, shi hkum shi kasa kaba ni hpe lang hte lang shadan shadawng dan nna, sumsing lamu de lung mat wa ai Madu Yesu gaw, dai ni shi a hpang hkan nang nga ai ni hta na, nu Maria hpe kasi kamang hku nna, shi a kanu nu Maria zawn, shi Madu hte rau sumsing mungdan hta e wenyi hte hkumhkrang rau pawng nna, ning ngai nga lu shangun na rai nga ai. 1 Tesalon hpung masha ni hpang de shagun ai laika, daw kaba 4, daw kaji 14 hta, kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna bai rawt wa ai hpe anhte kam nga yang gaw, Madu Yesu hta yup pyaw mat ai ni hpe mung, Karai Kasang gaw shi hte rau woi wa na maru ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, chyoi pra ai Maria a sumsing lamu de woi shanun la hkrum ai ndai poi nhtoi hta e, ga shaka dingsa ten hta tara kanu lam shi hpe bang dawn da ai ga shaka satek hpe bai myit yu mai nga ai. Tara kanu lam shi gaw Karai Kasang a mungga bang dawn da ai ga shaka satek hpe grai manu dan ai ja rai ni hte lamu kasa lahkawng a hkrang sumla hte hkrit hkam ai hku galaw jaw da ai rai nga ai. Bai ga shaka ningnan a ga shaka satek gaw chyoi pra ai nu Maria rai nga ai. Karai Kasang a mungga Madu Yesu shinggyim hkumhkrang hpe e sa dagraw la ai ten, chyoi pra ai nu Maria a hkritung e naum na sin hkam lai wa ai rai nga ai. Nu Maria gaw mungga Madu hpe shi a hkritung e gun hpai nga lu na matu, manu dan nhprang rai ni rai nga ai, shaman chyeju hpring rai let sha, shatsawm jahtap hkrum lai wa ai rai nga ai. Lamu kasa Gabriela a alak mi rai makawp maga ai hpe mung hkrum lai wa ai rai nga ai. Nu Maria gaw gaja wa nan sumsing lamu de shalun la hkrum ai lam hpe kam shut shara n nga ai. Ya na zawn sumsing lamu mungdan hta ning ngai nga ai, marai masum atai langai Karai Kasang gaw laklai ai hte hkap tau hkalum la ai lam galaw nga na hpe e myit dum lu mai nga ai. Kawa Karai Kasang gaw shi a tsawra dik ai kasha numsha hpe hkap la dat ai zawn, Kasha Karai Kasang mung shi a tsawra dik ai kanu Maria hpe hkap tau hkalum la lai wa ai rai nga ai. Kasha Karai Kasang kawn shi a tsawra dik ai kanu hpe hkap tau hkalum la ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang mung shi a tsawra dik ai ningrum ningtau hpe hkap tau hkalum la ai lam rai nga ai. Lamu kasa ni, moi na ji woi ji wa ni hte myihtoi ni, Karai Kasang a share shagan ni, san pra ai masha ni kawn nna mung, shanhte a Madu Karai Kasang a kanu hpe kabu gara ai hte hkap tau hkalum la na rai nga ai. Grau nna e, ya na zawn nu Maria a lamu de shalun la hkrum nna, dai shara hta dung ning ngai nga ai shaloi, shawng nnan sa jahkrum na gaw, anhte yawng a npawt kanu yan kawa rai nga ai Adam hte Ewa yan mung rai nga ai. Hkrum ai shaloi, shan a kasha numsha hpe tsun na ga gaw, hpa baw rai na ta, nga yang, an kanu yan kawa tawt lai shut hpyit kau ai npawt mara a n kaja ai lam ni hpe bai shaprai kau ya ai wa nang rai nga ndai, nga nna tsun na gaw teng sha rai nga ai. An a majaw ginlut hkrat sum mat ai chyeju ni hpe mungkan ga a matu nang bai lu ya lai wa nit dai. An hpe mara tawt lai shut hpyit hkra gunglau kau ai lapu a baw hpe nang kabye nna, awng padang dip lai wa nna, mara a majaw pat mat wa ai sumsing chyinghka hpe nang ya bai hpaw ya lu nit dai, nga nna tsun shakawn na mung teng sha rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nu Maria gaw tsaw dik ai shara hta e dung ning ngai nga nna, ahkang lu la nna, shagan 12 kap ai janmau hpe shagup ya hkrum ai. Rai yang, ya na zawn, tsaw dik ai shara kawn nu Maria gaw kaning re ai amu magam ni hpe bai galaw ya nga na ta? Shi gaw anhte yawng a tara kasa wa hku nna, Karai Kasang a man e galaw ai mung htinglu htinglai kyu hpyi ya ai lam hpe galaw ya nga na rai nga ai. Ya na zawn Karai Kasang a man hta e tara kasa wa hku nna akyu hpyi ya nga ai majaw, nu Maria gaw shi a lata hte Karai Kasang jaw ya wa ai shaman chyeju ni hte matsan dum mara dat hkyem sa ya ai lam ni hpe ahpum lang rai nna, anhte mungkan masha ni hpe garan jaw ya nga ai mung rai nga ai. Tsawra matsan dum lama ai hte hpring nna, gam jaw gam ya kam ai nu Maria hku nna, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra let, shaman chyeju hpe jaw ya nga ai. Shi a Kasha Yesu hpe tsawra nna, shi Madu hta sadi dung rai prat htum du hkra amu gun hpai lai wa ai zawn, anhte marai hkum ngau shagu mung asak jaw ap nawng nga lu na matu, dai ni e anhte yawng hpe nu Maria hpyi shawn nga ai. Nu wa hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Maria a linggaw la, Maria, ning hpe na jang, ngai myit ja ma. akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sha ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de shanun la ai laban nhtoi rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Shingran Laika, daw kaba 11, daw kaji 19, daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 6, 10, Chyum Mungga daw 2, Korinhtu hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 15, daw kaji 20 kaw na 26, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 1, daw kaji 39 kaw na 56, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, Ari Hpaji shiga madat nu wa hpunau Jinban yawng hte e, ya, htunghking ajet amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta garan kachyan ya ai amyu masha ni a lam myit yu ga ngu ai ga baw kaw na, nawng ngam nga ai daw hpe tsun ginlen ya na nngai. Ndai lakung lama shagu hta e, marip maran, lahtaw lahpai, nhkum jasen, magawng gareng, labang, tangla, hkashu hkasha, udi chyang maja, nding pyen dingsa, ngu ai ru sai ni rawng nga ai. Dai majaw, Rudi ngu ai, ganu ginsa hkrum ai ni, ru sai rum ai, chyurum anau ni rai nga ga ai law. Namsi hpun lakawng langai mi hta, namsi law law majup noi ai hpe namsi sumbaw mi ngu ai zawn, lakung lama kru chyawm ai hpe bawsang langai ngu ga ai. Nung rawang lakung, zi zaiwa lakung, lashi lakung, lachik ngawhchang, maru lakung, lawaw, lisu lakung, jinghpaw lakung, pawng yawng, ngu ai ndai myu lakung yawng gaw, Jinghpaw Wunpawng bawsang hta rawng nga ai lakung lama ni rai nga ga ai. Matut na anhte a shadip jahpang lamu ga hpe seng na bai hkaja yu ga, anhte amyu sha ni gaw shadang sha shaprat yang, shadai hpe nta a dawhpum dawnu pawt e lup ma ai. Shi sha shangai yang, shadai hpe sharem shadaw npu e lup ma ai. Tingnang a shadai lup ai shara buga hpe dai daw buga shing n rai, dai lup dai hpang ga nga ma ai. Moi, gumchying gumsa lamu ga du ni up ai ten hta, lamu ga man mali hpe jarit shasat da ma ai. Karawng garai a mying gang nna, lamu ga hte masu ai lam galaw ai, masu ai ngu ai gaw, ga shaka da ai hpe tsun ai. Dai masu ai lamu ga hpe shadip jahpang ga ngu tsun ai. Wa langai mi hpe htau sat nna, wa baw, wa lagaw, wa garep ni hpe jut masum hkrum di nna lup ma ai. Dai shani sat ai wa shan n sha ma ai da. Dai kawn, ta lahkam latsa, shing rai pe 50 dang gang ai shara hta nhkrun htu nna, wa sai hkaw bang ai, ga hte bai kaput ai. Dai a ntsa kaw nlung byen kaba langai mi hte kamyet nna jun da ai. Dai nlung hpe shadip lung nga ma ai. Dai shadip lung jun ai shani manau nau ma ai. Dai manau hpe shadip lung manau nga ma ai re. Shadip lung manau ngut ai shani, mare numshang ni hta gat gu hpun, lagoi hpun hte kawa ni hpe hkai da ma ai. Hpang shaning manau hta bai lang na matu rai nga ai. Gumchying gumsa lamu ga du ni gaw, roi sai mying gang nna, tingnang a shadip jahpang lamu ga ni hpe mung ngu nna up hkang lai wa masai. Ga shadawn, marip du ni up ai shadip jahpang lamu ga hpe marip mung, lahpai du ni up ai shadip jahpang ga hpe lahpai mung, maran du ni up hkang ai shadip jahpang lamu ga hpe maran mung, lahtaw du ni up hkang ai lamu ga hpe lahtaw mung, duleng roi sai ni up hkang ai shara hpe duleng mung, htau maja roi sai ni up ai shara hpe htau maja mung, ngu up hkang lai wa masai. Dinghkrai hku nna, tingnang a htinggaw mying gang nna mung, ga, ga nga nna shamying nga lai wa masai. Ndai lam hte lakap nna, ga shadawn hpe yu ga nga yang, la-awn ga, bawmwang ga, htingnan ga, nbawn pisa ga, pasi ga, nting uma ga, washa ga, nchyaw ga, ngu nna tsun shaga lang wa sai. Gumchying gumsa lamu ga du ni up hkang ai ten hta, shadip jahpang ga kata na, maling mala, hpun nu hpun gam, hpun kawa ni hpe ahkaw ahkang n hpyi nna n mai kran ai. Shadip jahpang ga kata na, dusat dumyeng ni hpe n mai hkam sha ya ai, n mai gap sha ya ai. Hka shi hka gai kata na, kasu jahkan nga ni hpe n mai htawk sha ya ai, n mai htut sha ya ai. Si hta lachyan rai wa ai ten hta pyi, lamu ga du ni hpe ahkang hpyi nna lai sa lai wa galaw ra ai. Lamu ga mung, amyu rawt sai mung, shim lam lu ai aten rai nga ai. Dai hpang, 1886 ning April shata 12 ya kaw nna, 1941 ning du hkra, Inglik mung maden hpyen ni anhte Jinghpaw mung hpe up hkang lai wa sai. Dai ten hta gumchying gumsa lamu ga du ni hpe sha mung up ai lam hta jai lang ai hpe mu lu ai. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai kam kran ya na nngai law. hkau hkun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai lamang hta gaw, nanhpam de seng ai hpaji jaw sunoi kadun hpe na la lu na re. Dokta e, an hkau bai du wa sai law. Aw, hkau prang dut yan hte rai nga, shang wa marit, shang wa marit. Dokta e, ndai kalang mung, nanhpan si mawan hte seng ai ningmu jahpaw ai lam ni hpe bai naw tsun dan rit le. She mai, she mai, ndai kalang mung bai tsun dan na le hkau yan. Hkau yan a dum nta hta e asak 14 ning hte 15 ning re ai shuk sha ma ni nga ai kun? Shanhte a makau hta e, kani, yama hte kaga nanhpam si mawan hpyen gaw hkrit tsang ra nga ai hpe e, shanhte gaw dum chye nga ma ai kun? Lama na, an hkau ni, tinang a kashu kasha ni nanhpam si mawan hpe e jai lang taw ai shing n rai, jai lang ai kaw na hkring mat wa lu hkra, anhte kanu kawa ni kaw nna mai galaw ya ai lam ni mung grai law nga ga ai re ai hkau yan e. Hkau yan e, anhte kashu kasha ma ni, nanhpam si mawan lama ma hpe e lusha jai lang taw sai hpe e chye ai hte rau, anhte kanu kawa ni gaw myit tsang ai, pawt mayu wa na sha gaw rai nga ai. Dai zawn rai nna, nanhpam si mawan lusha jai lang nga ai anhte kashu kasha ni hpe e mara jaw tsun aput ai lam ni gaw, shanhte hpe e nanhpam si ya byin tai wa hkra grau nna shanawng kau ya ai lam mung byin chye ga ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni gaw myit tsang ai lam ni, ka-un mayu ai, pawt mayu ai lam ni hpe e shawng atsим sha di da nna, anhte kashu kasha ni nanhpam si mawan hpe e n jai lang hkra, si ya madang de n du mat hkra, shanhte hpe yu lakawn lam woi sharai la ra na ga ai. Bai na hkau yan e, anhte kashu kasha ma ni hte ga shaga na matu mung grai ra nga ai. Ndai ma ni hpe e shakawn shagau ya ra ai hpe mung anhte n mai malap kau ai re law. Ndai nanhpam lusha jai lang ai ma ni hpe e lam matsun sharin shaga ai ten hta e, ma hpe pawt sindawng ai myit hte e sharin shaga ai hku n galaw ai sha, shi nanhpam lusha jai lang nga ai majaw, dum nta masha ni myit tsang lawm ai lam, si ya n dum shami byin wa nga sai lam hte, dum nta masha yawng hpe du hkra, jam jau hkrum shangun chye ai lam hpe e, shanhte hpe chye na hkra atsawm sha tsun shadum la ra ga ai. Dai zawn re ai ten hta e, anhte ma ni hpe e, tinang mung grai tsawra ai lam, yu lakawn la nga ai lam ni hpe e, grau na anhte kashu kasha ni hpe madun dan ra ai yaw. Bai na an hkau ni a kasha ma ni gaw, shanhte a hkam sha ai lam, mayak mahkak lam ni hpe e, shanhte tsun wa ai shaloi mung, mara shagun ai, bai na shanhte hpe shara galaw ai, shanhte ga shaga taw nga ai lapran hta e, anhte hku na kajau tsun ai, ga daw kau ya lam ni hpe anhte n mai galaw nga ai. Anhte ma ni hpe e grau chye na ya let, mayak mahkak lam ni hte, ndai namhpam tsinyam kaw nna lawt lu wa hkra, anhte kaw nna lam woi lahkawn lam madun ra nga ai law, hkau yan e. Rai nga i, Dokta, jang gaw, ya na zawn re na, an hkau hpe jahku ya tup aten jaw let e, n rau ai lapran kaw nna rau hkra, ndai namhpan tsin mu let seng ai ningmu jahpawt lam ni hpe kam karen ya majaw, Dokta hpe chyeju kaba sai yaw. Mai sa law, hkau e, ngai mung ngai chye da daram, nan hkau hpe kam garan lu ai majaw, grai kabu myit pyaw ai. Hkau Naw Mut hte hkau Hprang Dut a kashu kasha ni mung namhpam hpyen kaw nna poi yen lu mu ga yaw. Asan ni gaw shi hkrai lai, Samram ramma ni a prat. Ya na ten hta sa ni zingri majan pa hta yawng si htum ma sai. Dai lang hkrum ai nampan zawn, shayi numsha ni a prat. Aten durung hkra ma ai wunpawng shi ni, myit da shara htum mat sai. Kaning di na, kaning rai na, wunpawng sha ma ni a sai lam lup wa, kaning di na. Ndai lamang hta shang lawm ai ni gaw, Brang Dut tai ai, Sara Nye Seng Tu, Naw Mut tai ai, Wa Jaw Patrick Naw Lang Zau Jat Awng, Dokta Awng Mai tai ai, Sara Yawhan N Hkrai Munghkrang hte shingdu ga shaga ya ai, ngai Julia Ndawng Ja Ing ni rai nga ai. Ndai lamang hpe namhpam hte seng ai mungkan rapdaw tara rung, UNODC hte Gru Na Bawng Ring magam dap, Myitkyina kawn lajang ya nhtawm, RVA magam gun ni lit la shapoi ya ai rai nga ai. Radio Veritas Asia mobile app hte Asha dan Myu Sha Paw Sangka 22 hku Hkristu hpe mungkan ting de ndau ya nga ga ai. RVA gaw Asha dan Sara Daw Hpawng Kaba FABC a lam woi matsun ai hta, kabu gara shiga hpe Asha dan masha ni hpang de ndau ya nga ai. RVA mobile app gaw shiga ni, sumrai laika ni hte dan tawk shapoi ai mahkrun lam ni hku nawku hpung a lam ndau ya ai. RVA mobile app gaw wenyi n-gun lu na matu, myit sumru sawn dinglik yu na lam ni, myit sharawt ya na lam ni, chyum mungga sung ni, katsi la ging ai ni a labau maumwi ni, akyu hpyi ga ni hte shani shagu na misa hkungga ni shapoi ya ai. RVA shiga shapoi dap hte matut mahkai rau rai nga ga, wenyi n-gun hkam la ga. RVA madat hkam la let galai shai sa wa ga, mungga hta sak hkrung let tinang a makam masham hpe garan kajang ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.